No to już Google Maps zaczyna się popisywać, widzę. Widzieliście kiedyś Ubera w lesie? Omen, co ty tu robisz? Do domu! Pogotowie kacowe? Co to p***a jest? Jest, słuchajcie, jak widzicie 6:45 i gdzie my jedziemy, co my będziemy robić? Co, do roboty jedziemy normalnie. Nie wiem, czy pamiętacie, jak wam mówiłem, że Glovo ma możliwość jeżdżenia od 7. No i będziemy jeździć do 12:50, 50:30 i zobaczymy, ile sobie zarobimy. To wam powiem tak, że nawet nie pamiętam, kiedy ostatni raz byłem na 8 rano do roboty, bo jak ja jeszcze przed YouTube'em pracowałem, to można było pracować od 8, nie? A teraz można od 7, więc sobie sprawdzimy, jak to wygląda. 3 minuty do rozpoczęcia zmiany i zobaczymy, nie? Masakra, ale jestem zaspany jeszcze. W ogóle rano jest mnożnik 1,72, o 8 jest 1,71, 9 1,51, 9:30, 10 już 1,48, a potem 1,40, nie? Wygląda to słabo, strasznie. Ludzie strasznie narzekają na brak zamówień, na kiepskie stawki, więc zobaczymy, jak to wygląda. Do Wieliczki mam jechać? Na znak? Ja pierdolę, kurwa. O chuj. Tego się nie spodziewałem. 6 kilometrów. To jest chujnia z grzybnią, kurwa, i patatajnią w ogóle, nie? Jeżeli chodzi o przejazd tutaj. Ale nie ma co narzekać, nie? Bo zawsze mogło po prostu nie być zamówień i mogłem siedzieć na dupie, prawda? Nie wiem, czy się dobrze ubrałem, bo ubrałem sobie po prostu tylko dresy, bez żadnego Thermoactive. Mam 2 pary rękawiczek w sumie i zaraz je chyba sobie ubiorę, jak będę na przejściu dla pieszych. No i letnią kurtkę, nie? Więc jest to pierwszy raz, kiedy jadę rowerem do Wieliczki, na Glovo oczywiście, bo już rowerem to sobie sam pojechałem wielokrotnie, więc fajnie, jest to w końcu coś ciekawszego. Gdzie tu jest jakiś śmietnik, kuźwa? Potrzebuję świetnika, żeby to wyjechać. O, jest. Ała, kurwa. Ała, ja pierdolę, co jest? Kurde, wszystko zastanę, mogłem sobie rozgrzewkę jakąś zrobić. Skąd ty mnie do chuja prowadzisz? Nie jadę tamtędy. I to pokazuje, że zaoszczędzę 2 minuty. W dupie mam te 2 minuty. Zanim pojedziemy dalej, chciałbym tobie, widzu, pokazać, jak ty możesz zaoszczędzić trochę czasu, pieniędzy oraz nerwów. A wszystko to dzięki partnerowi dzisiejszego filmu, czyli NordVPN. VPN, czyli Virtual Private Network, to narzędzie, które pozwala ci bezpiecznie i anonimowo korzystać z internetu. Zapytasz pewnie, ale ja jestem kurierem, więc po co mi to? No, chociażby dlatego. Więc dzięki tej aplikacji, jeżeli w przyszłości zdarzy się coś podobnego, a wasze dane trafią na przykład do Darknetu, będziecie mieli możliwość zareagować niemalże od razu, zmienić swoje hasła, zastrzec dowód osobisty i tym podobne. Jeżeli nie jesteś kurierem, ta funkcja w tej aplikacji również może ci się przydać, bo no, wycieki danych zdarzają się dosyć często w dużych innych różnych serwisach internetowych. To jest tylko jeden z przykładów, do których możecie wykorzystać NordVPN. Istnieje ich wiele więcej. Na przykład możecie omijać zabezpieczenia geograficzne i obejrzeć sobie seriale i filmy, które nie są dostępne w naszym kraju. Możecie kupić na przykład taniej gry i software, bądź po prostu może zagrać w jakąś grę, która nie jest też dostępna w Polsce. Jak już wspomniałem, NordVPN to jest również wasza anonimowość w internecie i bezpieczeństwo. Jeżeli korzystacie na przykład z publicznych sieci Wi-Fi, na przykład w galerii handlowej i logujecie się na przykład do aplikacji banku, to jesteście narażeni na przechwycenie waszych danych logowania przez osoby niepożądane. Możliwości, których dostajecie od NordVPN, jest naprawdę sporo. Dlaczego NordVPN, to już wiesz, a dlaczego akurat złego linku nordvpn.com/dexterowski, który jest w opisie? Ano dlatego, że korzystając z niego dostajesz 4 miesiące gratis oraz prezent dla znajomego. Jest to o tyle fajne, że masz 30-dniową gwarancję zwrotu pieniędzy, więc jeżeli ci nie siądzie, no to możecie po prostu zażądać zwrotu pieniędzy. Macie na to 30 dni. Tak zwana gwarancja satysfakcji. Co my tu w ogóle wieziemy? Żubrówka biała, kurwa, dobra, okej. Warka piwo Strong, a zrobię kurwa screena. Jeszcze raz, Warka piwo Strong 4-opak. 2 razy kefir, to jest na zapoje pewnie, do 200. Chociaż nie wiem, kto normalny tak robi. I 3 razy piwon mocne dubeltowe Okocim. Ktoś ładnie ma zamiar się sponiewierać, kurwa, od samego rana. 7 rano, nie? I tak z ciekawości, nie? Chciałbym rozpocząć tutaj taką dyskusję dosyć kontrowersyjną. Napiszcie, co uważacie o tym w komentarzu, nie? Że ktoś tak od samego rana zaczyna ładować. No bo to już jest po prostu alkoholizm, nie? Bo nie wiem, czy jest jakakolwiek wymówka do picia o 7 rano w czwartek. Ostatni raz to mi się takie trafiło, jak jeszcze tylko TikToka robiłem. Jedziemy. I dlatego mi się Glovo podoba. No i teraz mamy widzowie misję, nie? Bo jak tu dowieziemy i zobaczymy, że gość jest najebany, to nie możemy mu tego wydać, nie? W sumie powinienem go puścić, bo to jest strefa zamieszkania, nie? No dobra, trudno. Proszę mi włączyć, kurwa, zielone światło.
bo koledze chce się pić. Co kurwa, lej te kole i streszczaj się, silny mógł chce się pić, a jak nie kurwa, to tam wejdę i ci pomogę, a tego byś nie chciała. Rum, dum, dum. Dobra, jesteśmy zara, elegancko. O, nie mam gdzie tu roweru zostawić. O, jaka kolejka. Dobry, to jest gotowe, tak? Tak. Dobra. Następne 20 minut. Dobra, czekaj, jak stąd wyjechać w ogóle? Ja sobie jadę pod prąd teraz w tym momencie. O kurwa, jaki korek, ty. Nie tam do góry, tylko tu. Kurwa. Ja pierdzielę, ale da mi popalić kurwa zamówienie, nie? No i co? No co kurwa? Co ty robisz kurwa w ogóle? Jedzie, widzi, że się nie zmieści, jeszcze się rzuca kurwa. Aha, wjeżdżamy do lasu. Zajebiście. O, hopa! Patrzcie, hopki jakieś tu były. Kurde. Nie no, dostawy przez las to jeszcze też nie miałem. No cudownie, cudowna droga. Widzieliście kiedyś Ubera w lesie? Wy się zastanawiacie, czemu sobie nie włączę wyższego wspomagania. Powód jest bardzo prosty. Muszę oszczędzać baterię, a dwa, no trochę się poruszam przynajmniej, nie? Droga prywatna. Nie dotyczy mieszkańców. Powiedzmy, że ja tu mieszkam. Tymczasowy meldunek. Dobry. O właśnie, tego się obawiałem. O. Dobra. I od spodu, bo tam są te kefiry, żeby się nie nie? Dobra, wszystko. Dobra, wiesz co, jakby ci potrzasnął tą bramkę. Jasne, pewnie. Dobra, dzięki. Zrobione. I mamy następne. A już nas wraca do centrum. No trochę nam dojazd tam k***a zajmie. Charlotte. Tutaj za 11 minut zamówienie powinno być gotowe. Tylko czy jadę tutaj w 11 minut? Raczej nie. Oczywiście jeżeli wam się taki kontencik z poranków podoba i chcecie więcej tego, to poproszę oczywiście o łapkę w górę i subskrypcję, jeżeli tego nie robicie. Ja wiem, że zaraz stali widzowie mnie zwiedzą, że powtarzałem kiedyś, że ja o tych łapkach i tak dalej to nigdy nie gadam, ale niestety jestem do tego zmuszony. Jakby nie było, bo spadały mi zasięgi, nie? A wasza interakcja jest potrzebna, aby pomóc mi to odbudować. Masakra, ale ta pierwsza dostawa, nie wiem, to dawno czegoś takiego nie miałem, nie? Jeszcze kurde przez las, nie no elegancko, to mi się podoba. Bardzo w ogóle fajnie, że Glovo w końcu wysłuchało kurierów i zrobiło timer, kiedy będzie zamówienie, przed dojazdem na miejsce. Usunęli to w końcu. Kurwa, ile to czasu trwało? Kurierzy, proszę mi napisać w komentarzu, nie? Dawaj. Więc no tutaj wydajność słaba, nie? Bo jedno zamówienie na godzinę, no ale przy takich dystansach to nie ma co się dziwić, nie? Nie, ale takim sposobem to ja się zaraz wypierdolę z baterii, nie? Z kitu patrzcie, no ja już mam 15 km nastukane. Nie ma szans, żeby mi to starczyło w ogóle do końca pracy, do 12:30. Mimo, że mieszkam tu już trochę czasu, to kompletnie nie znam tych rejonów jakby co, nie? Więc i cyk, no bo po co iść chodnikiem, jak można ścieżką rowerową. A w ogóle to będzie boleć, nie? Bo zrobimy tak mało zamówień na tych dużych mnożnikach i potem będziemy musieli dymać na tych małych za te śmieszne stawki. Znaczy wy to tylko oglądacie, nie? Więc wy się możecie tylko k***a śmiać ze mnie. O, tam skuter stał, zaraz go wezmę i będę jeździł tym. Nie, bo właśnie tak myślałem, czy by może po prostu skutera nie kupić, ale z drugiej strony jednak jak już bym miał coś kupować, to jednak chyba takie moto, którym bym mógł właśnie przejechać jakiś cięższy teren. Dobra, to nam stanowczo szybciej poszło. Już jesteśmy prawie, a jest 8:10. Ale naprawdę zwykłym rowerem to mi się na takim zamówieniu chyba. Aha, tutaj remont mamy. Aha, bo oni te kłódki wypierdalają. Kurde. I oni mają przetopić te kłódki na coś tam. No ale moim zdaniem szkoda tego wszystkiego, nie? No zobaczcie, ile tu tego jest. No ale co mają powiedzieć ludzie, którzy je tam powiesili, nie? I zobaczmy, jak tutaj się spisują. Od 7 czynne, o proszę. Dobry? Dzień dobry. 438. Dobra, dzięki. Długo to czekało na mnie? No chwilkę czekało, ale myślę, że nie będzie problemu. Dobra. Bo ja prawie tu spod Wieliczki jechałem, więc... Dzięki. Dzięki, miłego dnia. Miłego. Tu mamy Limanowskiego 6. Dobra, czyli się wracamy. Tam jest chyba jedna kawa, więc miejmy nadzieję, że dojedzie to w całości. Tym razem to ja daję dupy, jeżeli chodzi o czas, a nie restaurację, więc mamy sytuację odwrotną. Czyli w większości przypadków to restauracje, a teraz ja tutaj się nie wyrabiam. Dzień dobry. Dzięki.
widzenia. Mamy już 51 zł. Mamy następne 6 km. Już za 16 zł, nie? Dobra, nie opierdalamy się, jedziemy. Przez 5,5 godziny powinniśmy zarobić jakieś 170 zł. Tak optymalnie, nie? Jak dobijemy do 200, to będzie naprawdę bardzo dobrze. O, a tutaj bezrobocie. Nie! O właśnie, o to mi chodziło, żeby tak zrobić. Bo gdybym nie przejechał, to z kolei na tych tutaj po prawej bym stał teraz, nie? I ile mamy baterii? O kurwa, 50V. Nie przeżyje mi ta bateria do 12:30. Coś tak czuję. Okej, dobra, dzięki. Kawka oczywiście musi być. Możecie też dać znać, czy wolicie właśnie pracować z rana, czy na drugą zmianę, czy może w ogóle macie pracę, która ma nocne zmiany. Ja jestem ciekaw, jak się jeździ na przykład w takich pizzeriach nocnych, nie? Poza tym, że te godziny muszą być męczące w ogóle same w sobie dla organizmu, to myślę, że dobrze, bo no kurde, w nocy puste miasto, jedziecie wywalone. Może bym zapytał którejś, czy nie chcą wejść we współpracę i udostępnić mi stanowiska pracy na jedną noc. Myślę, że to by mogło być ciekawe, prawda? O Jezu, ale bym przyjechał tą kaczkę. A zapomniałem o tym szlawanie cholernym. A to my byśmy mogli już tutaj w lewo zjechać i zacząć szukać budynku, nie? Tak zróbmy, bo chciałem tam pojechać na Grota Roweckiego, ale niepotrzebnie. Aha, to jest ten. No dobrze, tylko gdzie tutaj się wchodzi do tego cuda? Spróbujemy może tędy. Furtka otwarta. Ja p***a, śmierdzi w niej, to jest raz, dwa, jest creepy strasznie. Dobry. Jest takie jedzonko i kawka, mam nadzieję, że cała. Chyba tak. Dzięki, do widzenia. Mamy następne za 2 dyszki. 8 km. A ona po prostu nie była zamknięta. No tak, to my się wlecą w semy. Nie wiem, po co ja zjechałem na tą ulicę w ogóle. Kurde, z tymi światłami, nie? Paranoja. Jeszcze kawałek. No i no nie, no na złość wszystko widzowie, wszystko na złość, k***a. Jest godzina 9 za 3, a my mamy 30 km, nie? Zrobienie 50 to jest już takie balansowanie na granicy u mnie. Nie wygląda to dobrze. Ja po zamówieniu 772. Dzięki. I won na wolę duchacką. Kurwa mać. To jest chyba nasze które? 4. zamówienie? Więc nie robimy nawet 2 zamówień na godzinę. Cholera jasna. Tak to jest. Jeszcze plecak zaczepił, o coś. No powiem wam, że trochę wysiłku mnie kosztuje ta jazda, nie? Gdybym nie miał przerzutek, to bym się zajechał. Tyle wam powiem. O kurde, ale było sko. Już w tym lesie tyle tego błota nie było. Coś jeszcze śmieci z Sylwestra leżą, nieźle. Dzień dobry. Proszę bardzo. Dzięki, do widzenia. Co, mamy 91 zł. Niby w 2 godziny 15 minut, więc jest całkiem fajnie. To póki co aplikacja daje chwilę odpoczynku. Nic nie mówiłem. Jest szansa, żeby zmienić rower. Dobra, więc myślę, że tak zrobimy, że po prostu pojadę i zmienię rower przy okazji. Mam też jeszcze hulajnogę naładowaną w sumie, ale nie wiem, czy ja chcę jeździć tą hulajnogą. Chyba jednak wolę rower. W ogóle też się wyświetla licznik czasu, za ile zamówienie będzie przygotowane w McDonaldzie, nie? To mnie w ogóle zastanawia, ile to ma wspólnego z rzeczywistością. Dobra, wracamy. Dobry, NJ. Ale co ty tu k***a tworzysz, ty? Aha, bo to jest k***a to gówno. Byłem tam na odcinku z hulajnogi, nie? Tylko ja tam chyba jechałem w ogóle z Max Premium Burgers. Dlatego mi się może wydaje, że to jest tak daleko. Więc niestety zrobimy tutaj tylko 15 zł w godzinę chyba. Wiecie, tamten rower by mi jeszcze przejechał trochę, nie? Tylko tak niby na styk by starczyło tej baterii, a ja nie chciałem ryzykować, żebym wracał bez prądu. Jeszcze bym musiał godziny odwoływać i wiele innych rzeczy, nie? Staram się unikać po prostu takich sytuacji, jeżeli mam tylko możliwość tego. K***a.
O, już nagle się cieplej zrobiło. Uwaga, jeże. Okej. No i akurat brama nam się zamknęła. Jak tu teraz zadzwonić? Jakaś instrukcja obsługi tego może? Kurwa mać. Aha, dobra. Widzicie, widzowie, to jest to, co kiedyś wam mówiłem, że tutaj to nie są osobne budynki, tylko literka oznacza klatkę, a lokali jest po prostu 5000. Co jest kurwa, no? Aha. Czyli jednak są osobne klatki na numerki. Dobry, proszę bardzo. Dzięki, do widzenia. No i 10 km, 20 zł, nie? Jest wyłączność dla rowerów. O kurwa, dobra, on skręca w lewo, to nie. A ten to nie wiem, gdzie skręca, bo nie ma kierunkowskazu oczywiście. Nie no, ten to jest winny garatek, nie? Nie to co cross. O. No jedźcie sobie, jedźcie. Kurwa, jadę 40 na godzinę, nawet nie czuję tego, nie? Albo licznik przekłamuje. Właśnie muszę sprawdzić. Dobra, zaraz włączymy nawigację Google Mapsa i sprawdzimy sobie z nią. Pan pokazał kciuka w górę, dał lajka. XU. Kola i ciastko. Dobra. Okej. Mam ciepłą kawę i jedzenie. Dobra. O, super. Dzięki. No zgadza się prędkość. Jest okej. Tędy, tutaj przez... jak to się droga kończy. No to już Google Maps zaczyna się popisywać, widzę. Widzę, że może być ciekawie. Jeżeli chcecie zapytać, co tak stuka w tym rowerze, to jest to sterownik. Nie wiem, czy to ta obudowa, czy po prostu sterownik w środku. Jak widzicie, mam w końcu obudowę na niego, bo zmieniłem. Co to za miejsce? Kurde. Naprawdę tyle nowych miejsc dzisiaj zobaczę. To chyba nigdy w ciągu dnia nie widziałem. O kurde, a tu takie przejazdy, kurde, widzicie. Tam jest tablica z Krakowem, że się zaczyna, więc wyjechaliśmy z miasta Kraków. O, jest kiciuś. O, jest drugi kiciuś. Patrzcie, tam siedzi nad wodą jeden, tam jest drugi czarnuch. Omen, co ty tu robisz? Do domu! Co się lampisz? Do domu! Ale jest fajna temperatura, nie jest za zimno, nie jest za ciepło. Dla mnie jest tak w sumie idealnie. Nie trzeba w końcu mieć żadnych kalesonów pod spodniami. Wczasowa. Naprawdę jestem ciekaw historii nazw tych ulic. Jak po prostu ktoś stwierdził, że ta ulica będzie nazywać się tak i tak. Naprawdę chciałbym zobaczyć, w jaki sposób to wyglądało. Ale naprawdę coś z tym sterownikiem będę musiał zrobić, bo mnie tak drażni to pukanie. Myślę, że was pewnie też. Chociaż w krosie, jak mi kluczyk pukał cały czas o obudowę, to nikt nic nie mówił. Ja też zbytnio nie, ale jednak gdzieś mnie to tam drażniło, nie? Pogotowie kacowe? Co to k***a jest? What the f***? O, pumpkar. Tu jest ładna rzeczka na dole. W ogóle zacząłem składać ten film ze zwiedzania Wałcza i dlatego teraz chcę nawiązać do tego, bo na nim powiedziałem, że w Krakowie nie ma takich miejsc, które tam jedno pokazałem, tam nad rzeką właśnie. No ale no, jednak jak widzę są, tylko szkoda, że one są w środku miasta, nie? I widzicie, nie? Wytłumaczcie mi tą logikę. Gość wiedział, że skręca w prawo. I wyprzedza mnie kurwa przed samym skrętem, tylko po to, żeby ostatecznie mnie nie wyprzedzić, poczekać aż ja przejadę i wtedy skręcić. Jaki jest kurwa sens tego? Skręcasz kurwa czy nie? Też nie, dobra. I teraz wam wytłumaczę, dlaczego nie pojechałem na pewniaka, skoro nie mieli kierunkowskazu. A dlatego, że ludzie jak widzą, że mają drogę z pierwszeństwem i nieważne, że ona zakręca o 90 stopni, ludzie uważają, że wtedy kierunkowskazu się kurwa nie włącza, bo nie zmieniacie kierunku jazdy, nie? Jedziecie z drogą pierwszeństwem, więc nie ma zmiany kierunku jazdy. To jest kurwa taka bzdura absolutna. I właśnie potem się to objawia właśnie czymś takim, że ja nie mam pewności, bo mam to na uwadze po prostu, nie? Że ludzie tak robią i mają takie kurwa jebne myślenie głupie. Jakiś lasek? No tak, ja już jestem prawie za Krakowem, nie? Tu już nic nie ma po lewej stronie. Tu jest te pole. Dzień dobry. Ta jedna, druga, napoje i trzecia, czwarta też napoje. Wszystko. No bo póki co pusto. No jak jestem na takim wyp***owi, to co się dziwić w sumie, nie? Pojechałbym sobie po kawę jakąś. Też k***a, widzicie, to zawsze działa. Ulica Galaktyczna. Co to ma wspólnego z galaktyką? Takie dziury, że wyjdziecie w kosmos? Miałoby to sens jakiś. A
Potem co, radiowozy zabrali? Chyba czy o co chodzi? Że autobusami muszą jeździć. Najlepsze jest to, że jedziemy po te zakupy i wracamy się tam z powrotem. A, co zrobiłem? Kurwa mać. Oczywiście przez te samochody nie zdążyłem. I co tu mamy? Aha, 0 razy chleb, 0 razy sałata. Aha, i zajebiście, że drzwi kurwa dla kota 5-litrowe 2 razy. No to nie, dawaj mi tutaj innego kuriera po to. No, pan z supportu nie chce podzielić zamówienia, bo musi mieć zdjęcie. No, to nie wiem, co pan zostawia, a co nie. Już pani powiem, co ja wezmę. Najprawdopodobniej po prostu po te 2 torby myślę, że bym zabrał, a cała reszta by została, nie? Bardzo, jest godzina 11, więc nie wiem ile czasu zmarnowałem, bo oni muszą mieć zdjęcie, żeby dodać innych kurierów do pomocy w momencie, kiedy mają listę zakupów, na której wyraźnie jest napisane, że żwirek dla kota 2 razy 5 litrów na przykład, nie? Ja nie wiem, czy to co ja mam w plecaku nie jest za ciężkie czasem, no trochę to kurwa waży. Przypomnę, max na plecy 9 kg, żebyście wiedzieli o tym, ja kiedyś nie wiedziałem. Dobra, jedziemy. 11:10, z zakupami zawieszenie już prawie zamknięte, więc elegancko. Dobra, wyrzucam tą kawę, lecimy. Koniec tego bailando. Kurwa, jeszcze będzie marudził, nie? Nie no, to jest ewidentnie za ciężkie, nie? No jeszcze 4 km mamy. Więc ja powinienem mieć dodany jeszcze bonus za duże zamówienie. No ale cóż, a może się doda, bo ja tam na supporcie przez przypadek to kliknąłem. No ale potem zmieniłem opcję, że potrzebuję wsparcia. No ale zobaczymy. O, to zaraz dojeżdżamy, elegancko, kurde. A nie mogę sobie przez ten park tam kurwa przejechać, tylko muszę dookoła? Chyba nie. Tu w lewo. O, kurwa, moje plecy. Mam nadzieję, że ja dobry adres tam wpisałem w tą nawigację. Co jest grane? Gdzie ja jestem? Się czuję, jakbym był w innym mieście, nie? No ty chyba sobie żartujesz, że mam tutaj tędy kurwa wleźć. No ja nie wiem, czy ten silnik da radę mnie tutaj dźwignąć. Zajebiście. Podjechałem nie od tej strony, co trzeba. Kurwa mać! Czemu to mnie tak kurwa poprowadziło? Czy tam jest jakaś furtka? Jest, kurwa, dobra, jedziemy tędy. No i jeszcze ostatnie piętro, no elegancko. Dzień dobry, Glowo. Dzień dobry. Dzień dobry. Ale mnie nawigacja poprowadziła tam od tyłu, nie wiem dlaczego. No, musiałem się cofać. Ja mam pani część zamówienia i inna część przyjedzie innym kurierem. No to już pani tłumaczy, jak to działa. Jako że ja jeżdżę na jednośladzie, no to mam do dyspozycji taką torbę, tak? Ogólnie mamy limit wagowy 9 kg, a tam były 2 żwirki, które już przekraczają ten limit, nie? Dzielą to zamówienie i w takim przypadku po prostu przyjedzie 2 jeszcze innych kurierów, nie? Innym transportem, czy to zawsze jest taka... To jak system dobierze akurat kuriera z jakim pojazdem, no to już jest. Dobra. I jako ciekawostkę powiem, że kurierzy z samochodami mają też również limit 9 kg. No. No może i o to chodzi, nie? Proszę bardzo. Do widzenia. Ja p***a, moje plecy, nie? Muszę odpocząć. Dalej. Znowu Zakopiańska i pewnie znowu jakiś oszon, co? No oczywiście, k***a, że tak. Czemu to jest oznaczone, że nie można tu rowerem jeździć? Ja się zastanawiam, dlaczego? Bo co, bo jest tu k***a szlaban? A w czym szlaban przeszkadza? Wiecie co, ja spróbuję sobie pojechać może tą trawą. Zobaczę, czy nawigacja mnie robi. Jest tu w ogóle jakiś zamek tu był, że tutaj fosa jest i w ogóle wszystko? To bez kitu chyba nie można tu rowerem. Ja się tu k***a wpierdolę rowerem. Nie, no naprawdę ładna okolica. Fajne domy tutaj, kurde. Ja już mam tak
godzinówkę, że już nawet nie cisnę, nie chcę mi się. już jestem tak zrezygnowany. Ale gdybym jeździł cały dzień, to pewnie wyszedłbym z takiego założenia, że też już mam to w dupie, ale jak się jeździ cały dzień, no to raczej robi się podwójne zmiany, w sensie robi się jakąś godzinę przerwy, nie? Żeby sobie odpocząć, zjeść coś. No i wtedy zazwyczaj ta druga połowa powinna być już lepsza, nie? No tak, ja nic nie kojarzę z okolicy w tych rejonach. Zjało mi czapkę? Nie, została w kapturze. Kurde. Widzicie, jak on mi pokazuje, że mam przejechać? Po prostu na rondzie mam w lewo skręcić i chuj. No niemożliwe, nie? O a to nie. O. Zły pas zająłem. Dobra, nieważne, nic się nie stało. Co to? Dobry? Dobry. 976 Glovo. Gotowe. No, super. Chociaż raz. Widzę, że pan już obcykany w temacie. Panie, tu kiedyś na jedną paprykę czerwoną czekał 45 minut. Ja pierdzielę. Dziękuję. Dobra, dzięki. Do widzenia. No, bo jest 11:52, a zamówienia będą mi wpadać, jak mam grafik, do 12:30 do 12:20. System może mi przydzielić zamówienia, nie? Więc mamy tak naprawdę 28 minut na dowiezienie tego. Powinniśmy się wyrobić, nie? Tylko że jak mi wpadnie następne zamówienie o godzinie 12:19, no to nie skończę o 12:30, tylko o 13:00. A wynik z tego, co widziałem, jak dowieziemy to, no to wyjdzie właśnie te 170 zł, czyli tak jak myślałem. Byłoby pewnie więcej, gdyby nie ten oszołom i zmiana roweru. No ale muszę coś zrobić z tymi bateriami, nie? Bo zasięg roweru 50 km na delivery to jest żart, nie? To jest po prostu kurwa żart. Tam pani się rozmyśliła z czekania na zielone. Nie no, bez lipy zdążymy. Jaka cisza, spokój, nie? Ja pierniczę. No i tak jak słyszycie teraz te dzwony, to taka ciekawostka. Gdzieś tam przeczytałem na necie, że na Ruczaju właśnie gdzieś tutaj w tych okolicach. Nie wiem w którym, może w tym, ale nie wiem, w którymś z kościołów o godzinie papieskiej, czyli 21:37, napierdalają dzwony. I ludziom się to bardzo nie podoba. Taka ciekawostka, nie? Ale k***a poleciał, ja p***dolę. Nie wiem, ile on do setki się rozchodziło, k***a 2 sekundy. I tu jest jakieś wejście do klatki. Nikt nie otwiera. Halo, halo? Dzień dobry, Kurier Glovo z tej strony. Proszę Pani, ja tutaj dzwonię do mieszkania, ale nikt się nie zgłasza. No ogólnie jest tutaj na słupku napisane, że to jest 41, pierwsza klatka i... Nie, to 41A. Aha, dobra, widzę na mapie. No dobra, okej, to już podjeżdżam tam w takim razie. Czy jest tu napisane, że to jest budynek 41A? Oczywiście, że nie. I widzicie, tak fajnie się dzień zaczął i się skończy tragicznie. W sensie, no to jest tam ten słupek, nie? Jesus. Ja ale co jest? Dzień dobry. Proszę bardzo. Do widzenia. Jeszcze mi windę zabrali. Podwójne za 35 zł. Dobra, niech będzie. Gruba buła za 15 minut. 6 km mamy do restauracji. 7. Co jest k***a? Ale k***a wyjazd. What? Źle pojechałem. O, ale ładnie to wygląda. Nie ma liści wszędzie. Widzicie? No, pozwiedzali to do roboty z powrotem. No i w tym momencie już powinienem skończyć pracę. Jest 12:30, a ja jadę jeszcze po 2 zamówienia.
No i na sam koniec wróciliśmy do miasta, nie? A tak to cały czas byliśmy poza i w sumie fajnie. No jestem 3 minuty spóźniony, nie? Bo system wyliczył, że miałem być na 12:32. Dobry? 573 i 962. Dziękuję, do widzenia. No i dobra, jedziemy z 2 ostatnimi, jest za 15 pierwsza. Weź tu wyjedź teraz stąd. No nikt nie wyjadę stąd, nie? Albo wyjadę. Dobra, udało się. Będzie chyba tu. Nie. K***a. O. Co k***a? No i wszystko już zaczyna się robić pod górę, nie? Dzień dobry, Kurier Glovo z tej strony. Proszę pana, ja tu jestem na miejscu, ale kod do drzwi nie pasuje. Już nie będzie potrzebne. No dobra. Możemy przetestować, jaki był kod? 31028. Ciekawe. Aha, dobra. Zły klawisz klikałem. Dobra, już panu podaję, przepraszam. Nie wiem, dlatego że ostatnio jak nam dostarczali, to Na Mikołajskiej pewnie? wnioskę głowę miało tam. No, proszę bardzo. Dzięki, do widzenia. No już się zbliżamy do ostatniego punktu. Jest 13:02, więc tak jak mówiłem, 6 godzin. To jest 2A, a gdzie jest k***a 2? No kurde, a tutaj tego nie było, ej. O, ale ładnie. Dobra. Lokal numer 1, więc wychodzi na to, że to będzie tu. To do pana, tak? Czy... Dobra, to ja... Proszę bardzo. Dobra, zarobiliśmy 216,04 ostatecznie, co daje nam 36 na godzinę równo. A gdybyśmy jeszcze przepracowali 2 godziny, no to byśmy mieli za 8 godzin 290 zł, 300 wyprawie. To jest bardzo dobrze. I kilometrów zrobiłem tutaj 43, na poprzednim rowerze chyba było 33, więc 73 km jakieś. No, więc dajcie znać, jak się podobało. I to tyle. Do następnego.